Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman Bugis di mana pun kalian berada, apa kabar semuanya? Selamat berjumpa kembali. Dan pada kesempatan kali ini kita akan belajar ungkapan lagi, ya, bagian yang kedua. Ungkapan Bugis yang pertama, matedde ati. Bettuanna, ripuadai ri tau de'e namaelo mangkalinga pangaja, yarega matojo. Seseorang yang tidak mau mendengarkan nasihat. Selanjutnya, macua lao. Bettuanna, ripuadai ri tau macuae na de'gaga pangissengenna. Orang dewasa yang tidak memiliki ilmu. Selanjutnya, macua kaluku. Bettuanna, ripuadai ri tau pede macua, pede maega kegunanna lao ri padanna rupa tau. Artinya, semakin dewasa, semakin berguna bagi orang lain. Selanjutnya, matanre siri. Bettuanna, ripuadai ri tau de'na maelo pogau'i anu masalae, yarega gau majae. Seseorang yang tidak ingin melakukan hal buruk ataupun hal yang salah. Selanjutnya, makkura siri. Ya, sebaliknya dari ungkapan yang tadi. Bettuanna, ripuadai ri tau de'gaga siri'na, gau majae, makessingnge, napogau maneng. Ya, seseorang yang tidak memiliki rasa malu, hal buruk ataupun baik dilakukan semua. Selanjutnya, malampe tangnga. Bettuanna, ripuadai ri tau mettapa napikkiriki nappa najama jamangnge. Ya, seseorang yang sangat lama memikirkan baru ia bertindak. Selanjutnya, pettui uki'na. Bettuanna, ripuadai ri tau massarangnge rialla binengnge. Suami istri yang bercerai. Kabetti tanru tedong. Bettuanna, ripuadai ri tau temmakae sekke'na mabbere. Ya, seseorang yang sangat pelit. Selanjutnya, ribalu tedong keppang. Bettuanna, ribalu sempo. Sesuatu yang dijual murah. Selanjutnya, mempe i bosi. Bettuanna, ripuadai ri tau kasi-asie na tau sogi, namaelo naddutai. Artinya, orang miskin yang ingin melamar orang kaya. Oke, itulah 10 ungkapan yang sempat kita bahas di video kali ini. Terima kasih ya telah menonton. Sampai jumpa kembali.